program pei chi gai tu ze peting ring ze program pei keu ra hangge, tâtew ra hangge. Rai tube ge program haimena ba ge la kam da cheu leu su du, program hi ze pia ra hangge tew dei. PCI Nsemlo Raikiangna, late Pau Mireichimbe Riame gu, chi bam rabe chu sum hengi program. Kum, hezie 8 keu 4, kum 2022. Chairman Pau Kelungtuing Riame, Secretary Azang Ilungwangbe Zanme. Chuna hi gu gene kiatat te ra da, nchu le rabe pehi, kunta 9 AM. Solo tew ra hangge, Anale Namilan Riame, nchu le ra Reverend Nzuhingbe Pame, IC Pastor, Kebai Pastorate. Function hi gu du kia ra da. Function teichu ra pehi kunta 11 PM. Talet kai ra hangge Pau Kelungtuing Riame, heleu tew ra PYF Kilunglam gene, Pau Isolung Riame VCC. Council lam gene Pau Kangbuing Daime, VC Advisor. Raikiangna lam gene Heichi Pau Rangteng Riame. Zai chipau changge heleu tew gai ra hangge, anui nai tew ze bambe Ngaunggiapui. Zai mâ rang gai nei me hangge pehi, heleu tew gai ra hangge Ngaunggiapui changge, misuibe sam sa gai ra hangge tesen gene keume ramme ze chige pi pei da da. Chipau chang gene mâ rang gai nei me hang pehi, ketobe sam sa ra Azangpeu Anam Riame, Secretary report, Ilungwangbe Zanme, leu tew ra, leu karchibe number 82, kelum ra baudime, mâ tew ra hangge, kunta 3 chi function ba pe pehi ge anui mâ tew ra de lei be ze, ra da zai, leu ngua ra hangge Azangpeu Igumkam Zanme, aize chuna hi gu program da, zai, chairman ne chunage ta hi ze, teikeu ra hangge, dai ra da. Railangbe ge anui lui ga ze, anui je kandampeu Tingwang je tuâ da, namai, anui peu chang ze bamme, pechu chî bam rabe, kenui gaibe nalangbe nchu, ze pei ge, pechâ pename, zai peramname, zai namdame ramme, pesuitew ze bamme ramme, kerei kikangme ramme, haibena pau hi ge, guang ai beibe ziegene, penui peirei ge du misuibe ketobe pei dei. Daze chunage anui program pesun perin ze tatkeu de ra hangge tew ra da. Daze peize, Nalepui Namile ne, heleu yibe, pa ne, soloist de tew ra da, chipau changge, nchu lat ra hangge, Reverend, anui pau Pastor Zuingme ze, pau ra hangge tew ra de. Chunage Namile ne wang ze pi te da. Sui ibe, pui la lei. le ki dui, puipeu du chai ring la se ze hui se bam lei ra ga lei. Hera na chuke dai de ne lungtewme, zai dime ze wang ka nduibe bam ge ze mi sui bam gu de lei. Nai sang ne karchi lei mi sui ibe nai nsang dau se. Kechai ga ring da be ga da sui ibe ne pui la lei. I mâ ti tei bambe mak ta ze, rasam i de, kia gai lu, aipau tingchu de kai lube changge, kakelum de, bam gaibe zene, chang gai ra de lei. Samkum kereu gu pedum sena ge bambe nai Korinth kerai ge, ge bambe pi gai ra lei. Ziemmena katelingme gu mâ chî tibe ze nnam gaibe lei. Kane ziemmena helung riaksiame zi â huingga de lei. Korinth keraibe, program nge pedum medai gene, medai medai ria, pedum te lei. Tinggîm ge bambe pum zat ramme lamui lei, zai kedei ge bambe pum zat ramme lamui lei. Kane tinggîm gu pengêudibe â pum kat lei, zai kedeirei gu pengêudibe â kêdabe pum lei. Naimik gu pengêudibe kat la, zai hekeu gu pengêudibe kêdabe la, zai hegî ramme gu pengêudibe kêdabe la lei. Hegî ramme pengêudibe ze kat-kat dagene samkam lei. Chaidime chu kedaibe tak ze du chigum bam de lei. Ling gai ndibe za ga dai dui de lei, kane kuakchu gai ndibe za ga dai lak de lei. Chize hela sabe gene ling gaibe de lei, chize pengêudibe gene zuchu gaibe de lei. Chize perangabe lui gene ling gai lei, chize tâtewchibe gene zuchu gaibe de lei. Chize hemeipum chang ze ling gaibe de lei, chize heruipum chang ze zuchu gaibe de lei. Ziemmena hemeipum bam dizai â heruipum du bam lei. Tingwang sam yibe, keringbe sam kia gaibe, anui seu gai lume leine hangge, peize anui hang herui tak kibe chang ra hangge, pei ra ning namai lau. Pau, chaidibe peu, mirei chimbe, riame gu tingchu, chuwangme, kibaume zai, luaname ne, pechu chî bam ra, heleu gaibe ze, I Reverend Zuhingbe Pame, Area Pastor Kebai Pastorate ne, chunage aize, pepeu pena zai herui ka'nchibe ziegene, I let kai de lei. Rau gaibe, kia gai ra lei. Chî bam rabe chusum. Anui ne kehungbe pau, Let Mireichimbe Riame. Pechu lungbe, hezie 15, 16 zai kum 1929. Petâtew. Bamringram ge mission tâtew gaibe. 1960 kum gene 1964. Bamringram ge GB Gaonbura tâtew gaibe. 1966 gene 1969. New Beisumpuî ge VC authority tâtew gaibe, 1971 gene 1973. Nsenlo GB tâtew gaibe, 1976 gene 1992. Hera dage sau gai dibe, hezie 5 kenakeu kum 2020. Letbepeu Reverend Zuhingbe Pame, in-charge pastor, Kabai Pastorate. Letbe mai, hezie 8, keramkeu kum 2022. Nchu sum gaime, pecha pename, zai councilme, Nsenlo Village, Nagaland. Kakelumbe bam ma lei. Keringbe ’ntapeibepeu, anui wang anui Rapeu. Pi yibe leine, tingnai mipui yibe leine ne hingnam gai ze bambepeu. Nang ka'nggiabe, katinggeube yibe, anui ning name peireige sau gai mak ze bam bei. Mai aige anui paume, anui ze sau gai lu tat tibe ge, pechu wangme leine ne ’nsa ze bambe, mâ tâtew gaibe, ngai dai lakbe, chi bam ra, tâ petâu dibe, rambe zat hangge tew gaibe ramme misongga bambe ze, chi tei ze bam ra, pechu chi bambe chu sum ze, sum ra hangge teleu gai ze tâ'nrang gaibe, mai tingnai mipui, suna yi sing ge, ningchu nei ze pau gaibe ze nang Hera ne, bena kelum kuakak ze, aipau hî mi suiyibe, zai pepui si bam rabe tingchu sum gai runne mak ze, kahereu ze tâtew gaibe, ramme hang, kibaume hang, ram kelo tei'nsap ra hangge tâtew gaibe ze, baume pezatne zai ning gu ziemmena hang tew gaibe ziegene, anui hangge petâu di lang ze kang de bam lei. Chigum ze bambe peireige, nang na gu Jisu Khrista ze chi lu ze, ziemmena guang gua gaibe ze, anui hangge, kangdi kakesangbe tâ yibe de ria de lei. Daze Rabe mai aige, tingchu sum gaibe runne mak. Anui je ripat kaibe peu, anui je hingnam gai ze bambe peu, anui rangabe luage, anui ranchiang peibe peu, anui maning sangta dibe luage, anui maning ka'nzeibe hangge pei ze bambe peu, Nazareth heguang Jisu Khrista zi nunei ze kie lei. Nda, nage anui gu area pastor ne, nsu ze lazun nai beibe ziegene, tew ai ze bam peu peireige du Hera ne pei nam gai da, zai anui hereu a hereu da, seu lu lei ze, kalube bam namteng ki gene anui function ze chigene bam ma da, haibena, aige, chapename ramme, chauchaume, aseu ze photo lu gai nei mei, lu ai lu dezaine, baudime chilame pat ze, chigene anui function bam chu ra de lei, kaseube ze, rang ai da. Chigene anui tâ ze pesin perin ze, tatkeu ra hangge, tew ra de lei hebe, chunage rang ai si kedai da.